Papilo. Sam, abeg. Papi, papi. Abeg, abeg, I no dey for that mood. Abeg, abeg, abeg. Wait, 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 wait first. Eh, eh? Na me you dey represent. As you see me so, I dey vex, I dey para well well. I dey para. If you dey para, no come mean say you go dey para come meet your guy na. Sure, I dey bring good news come give you. You wan para join the good news. You no go understand. If you know wetin make I dey para, eh, you go even join me para dey para. I dey tell you true. Oya, tell me, as your good friend, I go listen. Guy, Sam, you see women, eh? Women, dem be evil. You see that one wey dem dey call Veronica, abi na Vero trouser girl. That girl na witch. Complete or complete witch that girl be. Eh? Very, very bad. That girl wey be say I don do everything for her finish. Even my month salary. Yes. I carry the full salary like this, package am. Yes. I no comot one, I carry give her. Give her. Na that girl look me finish. Eh. Dey call me ordinary gate man. Come carry the chopping wey go give me the small kpekus, carry am dey go dey give oga. Oga Jumbo, Jumbo my son for that matter. Hey. Wey we dey sing for primary school that time. Na him carry am dey give. As I dey, I dey vex die. I dey vex. Kweke. Hi. Women. But Papilo, nevertheless, yeah. For me o, my only advice be say, I go tell make you free the babe give your oga. Eh? Na your oga dey talk so. Before he go come sack you, and if he sack you, na village you dey go back to o. Guy, abeg, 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 forget this sack issue. Which one be sack for this thing na? Wait o, because I dey call am Oga Jumbo, Oga Jumbo. Abeg, leave that thing. You know me sef. I never show una the real me o. When I show una my real self, eh, una go know who I be. Forget that guy. I know wetin I go do them. Me, for this area, I go do them something. Chop your money. Oh, I be wan go your side na. No, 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 no go your side. I bring good news o. Wetin happen first? Papi, e don enter. E enter. I dey tell you, as e enter like this, papi. I go buy Abuja. Papi, did e enter? Papi, you see, I dey tell you. I know. I suspect say as you dey come with that smile, say Papi, I don get title. Papi, Chief Sam. Chief Sam. Chief Sam. Papilo, I heard about everything that happened, but I really want to hear from the horse's mouth. Hmm? So tell me. Oga, point of correction, I no be horse. But for the question wey you ask me, you see say na now I know say you dey very, very important for this house. You see that girl, Veronica, abi na Vero trouser, 'cause she don dey feel say she don upgrade now from knicker to trouser. That girl wan kill me with hungry. All the lining wey dey this belle, e don dey almost cut finish. If no be say you come back now, I no know how for do. I for even leave this gate and run. Na God even make say you come back. You know, people don't believe that you have sense, but I know you know what you are doing. Eh? But don't do something stupid that will make you hate you. Oga, you know me now. You know say I no go fit do anything wey go make you hate me now. Eh? You know say I be your correct security. But, Oga, how far na for nothing wey man go fit put for head, make the head ginger small. You want to take this? Yes, sir. So that you can get drunk. Me start misbehaving. No, for wetin now? You know wetin we dey pour this thing for village before we come town? You know say e don tey wey you don dey live for city. You never come village for a very long time now. Na im make you don forget tradition. You forget say na this one we take dey wash mouth for early morning. If you think you can handle it, go ahead and take. Correct. You see, na why I miss you well well since you comot. Who dey that wey wan break my gate? You dey craze? Oga, na you? Sure. How are you? Fine, sir. Is Jumbo around? Oga, na you be your oga friend wey say him dey from Sambisa forest come. Is he around? Yeah, him dey sleep. Him be say make dem no disturb am. Welcome, sir. This early morning, strong man. I go survive this one. Strong man. This early morning. Hey, come here. Roger. Sean. How are you? Fine, sir. Where is your boss? Don comot since o. Okay. Have you had any military training before? No, no, sir. My work na just to dey open gate here close. You don't have any experience in military? No, I no be security na. My own na gate man. Open gate, close am. Na im dey employ me make I do. So how do you intend to secure this compound? It depends on wetin dem employ me na. Dem call me gate man. Just open the gate, I close am. Just cut it short, eh? We'll start training right now. Eh? Yeah, I'll go down. Training? I said go down. Go. Sorry, sorry. I don go. Give me 20 counts here, my friend. I said go down. Na gate man I be o, oga. Yeah, 20. One. Stretch your leg, my friend. Na gate dem say make I come open o. I no know this kind one o. Yeah, wait. Let's do frog jump from there to here. Oh, yeah, frog jump. Let's go. Frog. I said frog jump from there to here. Move. Is this how? Is this how? I said do frog jump like this. You turn. Come on. Move. Come back here. Come back here now. Okay, sir. Oga, na gate dem say make I dey open o. Oh, yeah. Sit on the air. Sit like this. Eh? Yes, like this. Let's go. Eh? Don't be lazy. You're a man. Come on, sit on the air. Go down, down. Don't squat. Oh! Nice. Stand. Like, sit. Okay, sit down. Sit down. Let me see you. Sit down. Right, hold it. Stay there. One, two, three, four, five, six, Friend. seven, eight. Hey. Oga, better make you kill me than this one. Which kind thing be this now? Get up, get up. E for better make you kill person than this one, oga. Get up, get up. Oh yeah, do press up. Give me 10. 10 counts. Press up, I no sabi that one. So like this, give me press up. You do like this. One, two. Give me 10. Oh yeah, lie down. What? Aye, aye, aye! Come on, go. Okay, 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 I don go. Aye, aye. One, two. Lift here up, my friend. Come on, get up, you bloody stupid. Idiot. You don't have strength. Bastard. You suffering now. This is na play play thing I dey talk so. All body don break tire. Papi, no, no, no. See, just tell the soldier man say no. Eh? Tell am say no. Person wey dey live with animal for forest for years, for inside Sambisa forest. Now you say make I tell no. You think say him brain still dey work like our own? That one go just kill me through. Papi, you better just stop this training with this soldier man. Stop am. If not, the guy go just poof you. Or he go just break all your bone, kpata, kpata, kpata. And if you die, Veronica no go dey for you again. Ah, no, no go that one. Oga, abeg, abeg, as you see me now, except you want make I die for your hand o. Abeg, na beg I dey come beg you so, oga, abeg. You see, I no even fit dey die again, na lie down, na lie down. In short, make I even dey roll for ground for you, oga. Abeg, make you know say this thing don over me, don tire me. Eh? Tell this your soldier friend, make him just carry himself go back Sambisa forest. Na there people wey be soldier dey dey o. Abeg, abeg, oga. This man wan kill me with press up. All my belle don flat. Every day, the small food wey I go eat, e go compress. One, two, 50. Na so him dey give me all punishment. Oga, na gate man you employ me o. I no be chief security officer. Eh, oga, the real security dem dey go train, me I be gate man. Abeg, tell am make him go back. Make me and you live in peace as we dey live since. I wan die for this man hand, oga. Abeg, abeg, I dey beg you. Just help me. It's okay. I will see what I can do. Oga, make e be say na true you talk o. No go better for that soldier. Every day, press up 50 times. Go, come. He makes this service time. Make God punish am. My chewstick sef, I no even know where e dey again. Where this crazy gate man wey my brother employ? Abi you don sack am? Oh. Go let person rest. Who be that crazy person wey dey insult himself say na me? Who wan break my door? Na your gate? Eh? Papilo, may God punish you. Make thunder scatter your mouth. So na me you dey call crazy, crazy woman, abi? Sweet, see your girl, abeg, no vex, no vex. Sorry, I no know say na your this and all this ashawo wey na oga dey carry dey come here, wey dey disturb me every day and night. Sorry, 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 sorry. Come on, open that gate. I don. Sorry, no vex, no vex. You don dey do pass yourself. You don dey do pass yourself. I no know say na you, sorry. This is Senior, you welcome. Welcome. Bread, eh? Person go comot for the security level sef. Person go wan sleep, you go disturb am. Before you talk, e go insult you. I go back to my sleep. Nonsense. Yes, who's that? Sunshine! Sunshine! Yes! Sunshine, who is this? Can you imagine? Sunshine, who is this animal? Or is she one of the harlots my brother normally brings here? No. Sweet 16, this one na my oga's wife to be. Auntie, how is village people? Ha! Who is your auntie? Eh? Who is your auntie? Do I look like your mother's age mate? Eh? You don't know your auntie? Idafuzo. Eh? So you did not hear Sunshine just called me Sweet 16 Yongi? Eh? I'm sorry, ma'am. I'm very sorry. Mama wapo ọnụ. A na-ekwu nke ọma na-eme ọzọ. How do you people cope with that woman? Because there's nothing I do that pleases her. I called her auntie. Problem. I even called her ma. Wahala. That woman, that one. Ha. If you want to be her friend, you need to start praising her with all these sweet, sweet names like Sweet 16 Yongi. That time you'll be her friend. Eh? Hey. Sweet 16 Yongi kwa. No problem. Veronica! Veronica! Eh? Sweet 16 Yongi. You called me. So you now know the password? I'm sorry. Anyway, I didn't know you liked all those fine, fine, beautiful names. But I'm beautiful. That's what you should call me. I'm sorry. Sweet 16 Yongi, fine girl. Asa nwa. I'm sorry. It's okay. Thank you. At least you know exactly what to call me. You have the password. Sweet 16. Beautiful lady. That name makes me to blush. From today, I will not call you anything else. That is your name from today. Anywhere I see you, that is your name. Okay. I'm sorry. It's okay. I want to ask you something. Are you sure you make a good wife to my brother? Hey, you're asking a question. That is, I will be the perfect wife for your brother. I will love him, I will cook for him, I will clean for him, I will wash his clothes, I will give birth to beautiful children for him. Trust me. Which means you know the kind of food he likes. Yes. I think I'm beginning to like you. Thank you. We are good now. Go in and get me a glass of juice. Okay, I'm coming. Sweet 16, beautiful girl. I'm coming, no? It's okay. Hey. He likes me this much. What will I do to secure a place in this house? What will I do to get this man to like me, in fact, to love me very well and marry me? Hey, this kind house, eh? Enjoyment everywhere. Hey. I've gotten it. I know what to do. Hey, Vero, Vero. I know what to do. Babe, as in the man, he's handsome. He's, I mean, handsome. Eh? If I catch this one, my life is made forever. Ah, yes. See, I've thought of what to do to guarantee my place here. I'm going to fake pregnancy. Yes, now I have to fake it. That's the only way I can keep this man by my side. Then, babe, you have to help me. You have to help me. See, it will benefit me and you if you can help me and we achieve this. Yes, now. Papi, abeg, I know say I don do you bad. Abeg, forgive me. Anything I don do you, abeg. Abeg, no be that one. No wahala for that one. Don't forget that one since. That one don go. E get important thing wey make I come see you so. I dey tell you. You see that girl, Veronica, abi na Veronica dem dey call am. That girl na witch. Na big witch. Ha! I hear wey that girl dey make call, dey tell him fellow devil dem say him wan fake belle, make him for pin oga down, make oga marry am. Hey! I hear am clear. Chineke me! Ah! I talk am! I talk am say that girl na winch. Heavy winch. And you know, we go do everything to make sure say we frustrate that girl for this house. God go punish that girl well well. We go make sure say we pursue am. If that girl make mistake, marry oga, I wan don finish for this house. Very wicked girl. Come. What are you both discussing? Nothing. No. Nothing. Eh. Papilo, eh? Is this your duty post? Eh? Now, repeat that thing you told Sunshine just now. Sweet 16, young. Don't sweet 16 young me. Papi, you talk something? No. You hear anything? Me? No. No. You don't talk anything? No. Sunshine, you no hear anything? Oh yeah, both of you kneel down. Eh? Kneel down, fast. Kneel down. I said kneel down. Ah, sweet 16. Hands up. Sweet 16. Hey, don't even sweet 16 young me. Now tell me exactly what I need to know. Papi, one. Matala. Sweet 16 young. I go tell you true now. Eh? You see that girl That Veronica, abi na Vero trouser dem dey call am. That girl na big winch. I hear wey she dey call her fellow devil dem, say one fake pregnancy, make e take am pin oga down, make oga for marry am. Hi! I knew it. Hi! I knew it. I knew that girl is up to no good. That girl is a devil. Big one. She bad one. Girl na winch. Okay. And she must leave this house today. Yes. Today, today. Support you. Mo stand up. That girl go go. We have something very important to discuss. Very important. Right now? No, just go in and freshen up. There is no time to freshen up. Say it, let me hear. Jabu, my brother, devil is a liar. Amen. You see that girl? You will not marry her. She's a gold digger. Could you believe that she faked pregnancy to pin you down so you marry her? My Veronica, she cannot do such. I believe in her. She cannot do such. Oh. She can't. You're doubting me? Fine. Let me call Sunshine and Papilo. At least they're witness to it. Sunshine! Sunshine! Welcome, sir. Yes, sweet Cecilia. Go and call Papilo. Both of you should come. Okay. Sweet Sisi, you dey here? Sweet Sisi Yongi, she say you dey call me. Papilo. Sweet Sisi. Repeat what you heard when Veronica was making call. Ha! That one. Oga, that girl na very, very bad girl. That girl wey you dey see, she dey wunjured well well. Oga, you go believe say that girl wan fake belle, make e take pin you down make you marry am. Have you heard it? That fool is leaving this house today. Today, today, she's leaving here. I dey with you anything for this yard. That girl go support you make she go. Thank you, Papilo. Thank you very much. No, not while I'm still alive. Never. Hey! Come. Sweet sis.